Es un grito dolorosamente atractivo. ¿Qué sucede allá atrás? ¿Ah? Si das un paso más, tu carne se pudrirá en tus huesos. El gato indeciso. ¡La encontré! No hay nada como la leche después de una canción. ¿Sabes? Si te sientes aquí afuera quieto como estás, los cuervos llegarán y picotearán tu cabeza. ¿Estás aquí afuera con tu gatito? ¡Ah! No me digas que me bebí la leche que le dabas a tu gato. Perdóname, estaba sedienta y no lo pensé. Espera, es tu culpa por no decírmelo. Será mejor que agradezcas a tu suerte el que yo haya aparecido para evitar que los cuervos picoteen tu cabeza. No me digas que crees que eres demasiado genial para hablar, considerando que el único amigo que pareces tener es un gato hambriento. Y hablando de eso, ¿dónde está ese amigo tuyo? ¿Dónde? ¡Vaya! ¡Es un buen revólver! ¿Por qué andas por allí con un arma como esa? No soy el único que tiene un arma. ¡Sí! Mírame bien. Puede que no lo parezca, pero soy una barredora. ¿Y tú? Somos más parecidos de lo que quisieras creer. Me tomaré el resto de esto. ¡Ah! ¡Lo necesitaba! Muchas gracias. No creo que tu pequeño amigo planee aparecer esta noche. No te quedes hasta muy tarde aquí solo. Te dije que los cuervos picotearían tu cabeza. Te veré después. No he comido nada desde el desayuno. Bien, ¿qué tendremos para el almuerzo? Alcanzaste tu límite de crédito aquí. ¿Qué quieres decir? Pero yo invito al café. ¿Eres tan dulce? Esto es lo último que obtienes gratis. ¿Cuánto crédito me darías por este reloj? Mira a tu alrededor. No somos una asquerosa tienda de empeño. Ya que ser
barredor no te da dinero, ¿por qué no encuentras un verdadero empleo? Ser un barredor es un trabajo y me dará buen dinero cuando encuentre un buen blanco. Bien por ti, es un callejón sin salida. ¿Tienes hijos esperándote en casa? ¡Claro que no! Lo imaginé. Muy viejo. No había comido en tantos años. ¿Quieren callarse? Creo que buscaré algún lacayo barato para que venga conmigo. ¿Por qué no lo tomas? De ningún modo. Tengo un pez menos peligroso que freír. Escuché que si lo tocas tu piel se pudre en tus huesos. Si la recompensa fuese de 5 millones, no valdría la pena. ¡Qué montón de cobardes! ¿Qué estás haciendo? El último que detuve me dio 1.95. Oye, tú. ¿Quién era esa chica? Nunca la había visto. Hola, Annette. Vaya, Sven, imaginé que estabas muerto. Sí, podría pensarse. Parece que el tiempo ha sido duro contigo. Déjame en paz. ¿Hay algún buen trabajo en esa pizarra? Alguien acaba de llevarse la última gran presa. Vaya, mi suerte apesta. Tenemos 27,000, 20,000 y 15,000. Creo que este es el sujeto con quien tendré una cita. Tony Kay. $50,000. ¡No escaparás! Es mi botín el que tienes en la mano. Este sujeto es demasiado para ti. ¡Que alguien me ayude! Unos hombres malvados me persiguen. Si me atrapan, no sé qué es lo que harán. Tranquila, déjamelos a mí. Vaya. El sujeto grande explotó. ¡Vamos! ¡Sven! ¡Suéltenme! Puede que esté hambriento, pero un caballero no descansa. Ya es suficiente. Pueden elegir. Pueden alejarse de la hermosa dama o pueden forzar la mano de un sujeto caballeroso como yo. ¿Por qué no lo haces? ¡Solo un ojo! Debes desear morir, solo un ojo. Sí, solo un ojo, vete de aquí. Tengo 2 buenos ojos, solo estoy cubriendo uno. Toma esto. Con eso resuelto, ¿quisieras tomar un café conmigo? Te agradezco muchísimo este maravilloso almuerzo. No. Por favor, sigue comiendo. No. Mi nombre es Elena y te agradezco mucho. Me salvaste de una muerte horrible. Eres mi salvador. Solo soy un caballero. No lo sé, me pregunto si esos tipos serán realmente tan malos. Salieron de la nada y me atacaron. Y los venciste a todos sin ninguna ayuda. Solo tu propio ingenio. Es cierto, pero no es extraño para un caballero como yo. Bien, señor caballero, ¿cuál es tu nombre? Soy Sven Paulfield. Soy un barredor de profesión. Pero no usas armas. Nada que cause un daño permanente. Sven, tengo una pregunta. ¿Querrías hacerme un pequeño favor? Lo que sea. ¿Qué tienes en mente? Es mi hermanita. ¿Qué le ocurre? Fue secuestrada y no tengo a nadie a quien acudir más que a ti. ¿Esto será suficiente?
Somos más parecidos de lo que quisieras creer. Otra asignación 13. Somos más parecidos de lo que quisieras creer. Disculpa por derramar el café sobre ti. Ha pasado tiempo desde que vi tanto dinero junto. ¿Cómo lograste obtener tanto dinero? Agoté las cuentas bancarias de mi familia para usar el dinero como rescate. Pero si puedes rescatarlas, ven, todo ese dinero será para ti. ¿Tienes alguna pista sobre quién secuestró a tu hermanita? Tengo una buena idea de quién lo hizo. ¿Y por qué no vas a la policía? Están mejor preparados que Sven. Solo lo hace por el dinero, si no lo has notado. La policía no es rival para el hombre que hizo esto. Sí. Entonces, ¿quién es? Parece rudo. Es Torneo Rudman. ¿Torneo Rudman? ¿Un traficante de armas? Sí. ¿Por qué un vendedor de armas secuestraría a tu hermana? Es un gángster miserable. ¿Quién sabe por qué lo hace? Solo puedo pensar en lo que podría estar haciéndole a mi pobre hermana. Me destroza por dentro, ya ni siquiera puedo dormir. Me parece que tu hermana simplemente llamó la atención de la persona equivocada. Tienes que poder hacer algo, por favor, Sven. No te preocupes, joven dama. Torneo no podrá contra los astutos métodos de un profesional como yo. ¿Entonces aceptarás el trabajo y salvarás a mi hermana? ¡Ah! ¡Has hecho muy feliz a Rinslet! ¿Rinslet? Oh, claro. Así llamo a mi hermana en ocasiones, como un apodo, ya sabes. Quise decir que me hiciste a mí, Elena, muy feliz. Vamos, ¿aún tienes hambre? Bien, te daré la mía. Realmente te gustan los gatos, ¿no? Buenas noches. No me digas que has estado aquí esperando toparte conmigo de nuevo. Solo te estoy molestando. ¿Oh? ¿Te importa si me robo un poco de tu leche? Muchas gracias. Tenía mucha sed por subir aquí. ¡Ah! Espera, ¿tratas de seducirme con tu leche embotellada? No hablas mucho. Intenta decir algo. Vamos, solo una oración, como realmente es una linda noche, algo así. Inténtalo. Es muy extraña. ¿Ah?
Tu ropa es extraña. Vaya, eres grosero. Tal vez deberías mantener la boca cerrada. ¡Ah! ¡Esta ropa es hermosa! En realidad no. Este es el tipo de situación donde le dices a la chica que su ropa es linda, bien sea que te guste o no, ¿entiendes? Puedes rasgarme el rostro, pero no voy a mentirte. Bien, ya tengo que marcharme. ¿Para qué? Tengo que trabajar como todo el mundo. ¿Como barredora? Sí, tengo un gran pez en el anzuelo esta noche. ¡Míralo! Mi blanco Pretagul. Entregarlo me dará 1.8 millones en efectivo y me ganaré mi dinero. Es un asesino a sangre fría que ha matado a 16 víctimas. O sabemos de 16. Ese sujeto no parece un homicida común. Eso lo sé, es un monstruo. Un testigo confiable reportó que segrega ácido gástrico de sus manos. Y eso quema la piel de sus víctimas en sus propios huesos. ¿Y crees poder atraparlo? Sí, ¿por qué? ¿Quieres intentar detenerme? ¿O tal vez estás preocupado por mí? No me descartes solo porque no soy un hombre. Tengo algunos trucos bajo la ¿Tu arma manga. preferida es tu pistola? En absoluto, matar no forma parte del contrato de una barredora. Déjame en paz. Para lo único que sirve una pistola es para matar. El trabajo de una pistola es el que elija quien la porta. Te veo después, chico gato. De nuevo. Es la víctima 17. La número 18. Y con esas son 19. Es tan gentil de tu parte el venir hasta aquí para encontrarme, número 20. Usualmente funciona al revés. Pretagul, tus enfermizos homicidios están a punto de acabar. ¿Crees poder capturarme acaso? Casi muero de emoción al encontrar a una linda jovencita con tu arrojo. ¿Dónde estás? ¡Muéstrate! ¡Ahora! Oye. Un espécimen muy valioso para ser mi 20ª víctima. Ahora divirtámonos juntos un rato, ensuciando un poco mis manos. ¿Eres mía, niña? Arruinaste mi kimono. Era muy costoso. Odio a las mujeres. Tengo tanto amor para dar y ellas siempre pelean. Solo ven a mis brazos y siente el amor que tengo para darte. Tu vida acaba de comenzar. Y tu vida está a punto de terminar. Ahora aléjate de ella. Chica extraña. Mejoras tu movida, Pretagul, o la próxima irá a tu cabeza. Mira cuán inútiles son tus balas. Sigue disparando. 1, 2, 3 balas inútiles. Tu arma no puede hacerme ningún daño. No estoy tan segura. ¿Tú? ¿Qué sucedió?
bajo custodia. ¿Por qué no le disparaste? Para empezar, viste lo bien que te funcionó a ti. Y creo que no lo deseaba. Como dije antes, la pistola hace lo que yo quiera. Y no al revés. Si no deseo disparar, entonces no lo hago. Es muy simple. Gracias por la ayuda. No te derretirás si me das la mano. ¿Cómo es que nos parecemos? ¿Qué? La otra noche dijiste eso. Oh, ¿eso? Creo que solo quise decir que a ti y a mí nos gusta estar en los tejados. Sí. ¿Esperabas algo un poco más profundo? Hola, Belce. Ignoraste los llamados del mensajero, pero no importa. Lo dejaré pasar solo por esta vez. Hay una misión urgente. Ya tengo todo empacado. No puedo creer que realmente irás. Siendo un hombre que vive bajo el código de caballería, no puedo ignorar a una dama en apuros. Ten cuidado, no confío en esa tal Elena. Hay algo extraño sobre ella. ¿Es contra mis creencias sospechar de una damisela en peligro? ¡Sven! ¡Espera! ¿Ah? No puedo dejarte ir solo. Iré contigo. ¿Qué? Estoy muy preocupada por mi hermana. Si me quedo aquí, me volveré loca. No seré una molestia para ti, te lo juro. Continuará. En el próximo episodio. Me infiltraré en la cima de la montaña de un gángster malvado. ¿Qué quieres decir? ¿No estabas mirando? Pero soy tan genial y caballeroso que viajaré hasta las montañas para salvar la vida de una pobre niña inocente. Pero apenas sigue allí, ¡sorpresa! El gato negro estará parado allí con su arma de acero, apuntándole a la cabeza. ¿Acaso no tienes corazón en ese pecho frío y negro tuyo? Episodio 3. El gato en la oscuridad.